Tebusannya atau hadiahnya 10.000 aja. 10.000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad habibir rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nakhussu bidzikrih, terlebih khusus yang berhadir di tengah-tengah kita, orang tua kita bersama Al-Habib Husain bin Ali As-Segaf beserta anak beliau Al-Habib Farid As-Segaf, juga hadir di tengah-tengah kita beliau Al-Habib Musa Kazim As-Segaf. Teriring doa mudah-mudahan para habaib, ibu-ibu syarifah, semuanya panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan-urusan beliau dan dikabulkan apa pun yang dihajatkan oleh beliau-beliau, serta selalu dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatidz, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, segenap para pejabat pemerintah yang berhadir, baik sipil, TNI maupun Polri yang ulun hormati. Hadirin, hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan sabarataan kita nang hadir dalam acara maulid hari ini mendapatkan curahan rahmat yang banyak dari Allah, serta tidak pulang kita dari tempat ini melainkan sabarataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, tentunya tidak lepas daripada keberkahan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari ini kita ditakdirkan oleh Allah berkumpul di tempat yang mulia untuk mengingat sosok yang paling mulia. Sosok insanul kamil, manusia sempurna yang tidak ada tandingannya, mulai sejak zaman dulu kala sampai kapan saja. Tidak akan pernah ada yang bisa menandingi ketinggian makom Sayyiduna Muhammad. Tidak akan pernah ada yang bisa menandingi kesempurnaan Sayyiduna Muhammad. Tidak akan pernah ada sesiapa pun yang bisa menandingi dari segi apa pun kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intinya, sidin insanul kamil, manusia sempurna nang kadada bandingannya. Memang Rasulullah itu dari bangsa manusia, tapi kada sama seperti manusia. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu memang manusia, tapi kada sama seperti manusia biasa. Ibarat babatuan, Nabi kita ibarat yakut, sedangkan manusia nang lain ibarat batu kerikil biasa. Batu yakut tu seigi larang harganya. Seigi larang. Mun batu kerikil bahamparan di pinggir jalan, dada urang handak nyumput, inya kada baharga. Tapi batu kerikil baharga pian. Nah, itulah perumpamaan. Perumpamaan Rasulullah kaya yakut, kita kaya batu nang kada baharga. Nah, jauh, artinya jauh-jauh, sangat jauh berbeda. Rasulullah lah satu-satunya insan yang paling sempurna di atas sempurna, sempurna, sempurna. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, inilah yang kita peringati pada hari ini, pada pagi menjelang siang hari ini, kita memperingati sosok insan sempurna ini. Kita berharap mudahan berkat kita maingat sidin, sidin ingat lawan kita. Ingatnya sidin lawan kita sampai mamingkuti tangan kita mulai dari saat ini sampai nanti kita berkumpul bersama beliau di dalam sorga. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian yang berbahagia, ketika ada benda mati yang berhubungan dengan Nabi Muhammad, maka benda mati itu jadi mulia. Siapapun dari makhluk hidup yang berhubungan dengan Nabi Muhammad, pasti ia jadi mulia. Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sumber berbagai macam kemuliaan dan sumber berbagai macam kebaikan. Jangankan kita nang hidup, nang mati bila berhubungan lawan Nabi, mulia inya jadinya. Napa contohnya nah? Contohnya nang mati Rabiul Awal nih, ngaran haja nih. Ngaran haja Rabiul Awal nih kan lain makhluk nih. Rabiul Awal nih ngaran, ngaran bulan. Kanapa Rabiul Awal jadi mulia? Karena di sini Allah pilih waktu lahirnya Sayyiduna Muhammad. Angka 12 menjadi mulia karena di situ tanggal lahirnya Nabi kita Muhammad. Angka 12 hanya sekedar angka, hanya sekedar angka jadi mulia. Hanya sekedar angka jadi mulia karena berkat Nabi Muhammad. Angka 12 itu rahasianya, wah, masya Allah. Seakan-akan Allah ingin memberikan pesan di dalam angka 12 itu, bahwa inilah yang akan dibawa oleh Nabi Muhammad ketika beliau diutus ke muka bumi. Angka 12 itu poin ajaran atau pokok ajaran Islam. Lima rukun Islam, enam rukun iman, satu rukun ihsan. Jumlahnya 12. Kalau dipecah jadi 12, kalau disimpulkan jadi tiga bagian, ada Islam, ada iman, ada ihsan. Kalau diilmukan, fikih, tauhid, tasawuf. Ini yang fardu ain dikaji oleh kaum muslimin. Jar Rasulullah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Menuntut ilmu hukumnya fardu ain bagi tiap-tiap orang Islam. Nang mana nang fardu ain? Nah, fikih, tauhid, tasawuf. Fikih mambujuri masalah ibadah kita, sakira-kira baibadat tu bujur, kada baibadat tu umpat kambing tumbur. Adalah orang baibadat umpat kambing tumbur? Ada. Orang sembahyang babungkuk, umpat babungkuk. Orang bacagat, umpat bacagat. Orang batungging, umpat batungging. Tahulah jua urang babungkuk tu napa ngarannya? Kada tahu, jaku umpat wara ai. Mana bisa sah kaitu? Takuni ja guru-guru, sah lah orang sembahyang umpatan kaitu? Kada sah, karena inya kada tahu ilmunya. Kada tahu ilmunya. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kada latuk bujang lah. Ditolak orang nang baamal ibadat tapi kadada ilmunya, mardudah, ditolak, la tuqbal, kada ditarima. Kada ditarima, sekalipun pada zahirnya kayaknya sah dilihat, tapi karena kada tahu ilmunya, Allah kada nerima. Nah, makanya sadar diri, nang baakal, nang balig, ngaji ilmu fikih, supaya baibadat itu bujur, kada babarang, kada umpat kambing tumbur. Mun baibadah nang bungul ha dibawa, mana bisa sah. Baudu lima kali, lima kali baudu, mbah tuntung basuh batis, baamin, baudu pulang, baamin, baudu pulang, sampai lima kali. Jar kawan, maapa lima kali? Mau aku takantut sakali, ampat lagi sisa ja. Mahutangi modelnya, nabung. Ada lah orang kaitu? Kadada, bungul wara kaitu. Ngarannya sudah batal tu batal, udah ya lah. Nah, lamunnya bakantut dua kali itu bujur, kada batal. Iyalah. Nah, bakantut sakali batal, bakantut dua kali kada batal. Nah, mana nang kada kawa mamaham lalu anu, wah, ja ajaran sasat ngintu ja. Kantut dua kali kada batal. Mun nang kada paham lo ulahnya dua, but-but tu kada batal kaitu jar. Itu nang kada paham. Sakali baudu tu mun sudah takantut ya batal. Bakantut dua kali apa nang dibatalkan, sudah batal. Kada mangarti ngalih ai. Jadi, makanya bila urang bacaramah, urang bamajelis tu dangari bujur-bujur. Jangan bila datang ka majelis mulai mangantuk. Datang ka majelis mulai handak guring. Kadada perhatian, sampai ka majelis anu HP haja dipicik. Han. Mambalasi yang beb. Kaya apa handak dapat lu kada mangarti ai. Nah, itu fikih mangaji, tauhid mangaji supaya kita pinandu siapa Tuhan kita. Tasawuf kita mangaji supaya hati kita barasih, jangan rigat. Orang mangaji tasawuf itu biasanya bertahap. Proses orang mangaji tasawuf itu takhalli, tahalli, baru tajalli. Itu prosesnya. Makanya tiap-tiap kitab tasawuf itu awal-awalnya pasti membahas sifat-sifat tercela. Pasti itu. Bila kita mangaji tasawuf, nang dibahas pertama syarhut ta'am, syarhul kalam, ujub, sum'ah, riya, hasad, hikid, ghadab, dan lain-lain. Pasti itu dulu dibahas. Sifat-sifat nang kada baik. Tujuannya napa? Takhalli. Takhalli itu ibarat bahasa, ibarat pohon tu sabat tagah, manabasi nang tagah-tagahnya dulu. Ditabas dulu. Sudah batabas, hanyar masuk ke bab tahalli. Tahalli ini bahasa kita menghiasi. Nang imbah batabas tadi ditanami pisang, ditanami rambutan, ditanami jagung. Apa itu menghiasi ngarannya? Nah, lalu dibahas di bab tahalli itu kena syukur, sabar, ikhlas, ridho, tawakal, dan lain-lain. Nah, bila sudah belajar itu, takhallinya sudah masuk, tahallinya sudah masuk, baru bisa dapat tajalli. Bila sudah dapat tajalli ini, ini ngarannya sudah dapat hadiah dari Allah. Karena ilmu ma'rifat itu sejatinya hanya hadiah dari Allah. Rasulullah menyebut, "Al-ilmu nurun yaqdhifuhullahu ala qalbi abdi man ahab." Ma'rifat itu, kata Rasulullah, adalah nur yang Allah tembakkan ke dalam hati seorang hamba yang sudah dicintainya. Hamba ini dicintai Allah sudah, ditimbakakan sidin ai, dep, ke dalam hati. Ma'rifat itu. Lalu inya merasakan hidup di dunia ni kadada beban. Inilah jar urang tasawuf, sorga sebelum sorga. Sudah masuk sorga, di dunia ni inya sudah merasa sorga. Belum lagi masuk sorga nang bujur, di dunia ni sudah. Jadi sorga sebelum sorga itu bisa didapat apabila tajalli diberi Allah Ta'ala. Mudahan kita diberi sinar ma'rifat dalam hati kita. Tapi baproses, bauntung ai. Kada mau pang kada baproses. Kahandak kita tu hari ini mangaji langsung jadi wali, kahandak. Kada nang semudah mambalik talapak tangan kini pang urang jadi wali tu, barasihi hati, balajar batahap. Kaya nang kita jua tu lawan guru, duduk parak lawan guru, ya lah. Di sekolahan rajin, guru di sini, paling bahalat mija sabuah, saurang duduk. Paraknya kita duduk dengan guru berapa puluh sentimeter ada? Atau semeter misalnya jarak antara kita dengan guru, parak salingkang sampai. Tapi kawalah pian mulai jadi anak murid langsung handak jadi guru? Kada kawa, betahap. Mangaji dulu dari awaliyah, wusta, ulia, sampai masuk takhasus dan diberikan izin oleh guru, hanyar kita kawa maajar. Kan, padahal jaraknya samitir ja wan guru, salingkang sampai, tapi menempuh nang samitir ini bapuluh-puluh tahun hanyar dapat. Nah, kaitu, uyuh kada? Uyuh. Kecuali memang urang-urang tertentu nang dikehendaki Tuhan. Hanyar 3 hari belajar alim dah. Urang-urang tertentu, misalnya nih, sidin ni sekali belajar, jar gurunya, ikam maanu ngini, langsung hafal Quran sebijian. Bukakan sidin tafsir Jalalain, langsung hafal sebijian, langsung paham. Ini urangnya kikira saduniaan ni saikung ai paling takapit saku nang kaya itu. Kada kawa handak menuruti bubuhan sidin. Nang kaya Imam Bukhari, Imam Bukhari itu hafalannya luar biasa, pian. Imam Bukhari itu bila membaca sebelah sini, tunggalakan sebelah sini, dah boleh kelihatan sebelah sana. Imam Syafi'i pun sama. Imam Syafi'i gitu jua, bila membaca mau tabuka dua lambar, rancu hafalan, tukupi dulu sabalah. Kena hanyar tukupi sabalah. Sampai saking hafalnya Imam Syafi'i itu, menulis ilmu kawa pakai banyu liur. Imam Malik mendiktekan hadis, mendiktekan hadis berapa belas hadis didikte oleh Imam Malik. Imam Syafi'i kadada sangu pulpen, kadada baisi kartas. Pakai apa menulis ilmu? Pakai banyu liur. Culup ka muntung, tulis di telapak tangan. Culup ka muntung, tulis. Hibak tangan wan banyu liur. Imam Syafi'i, Imam Malik melihat bingung, menagur, "Eh, Syafi'i, ikam apa? Ulun nulis hadis pian." "Mustahil, banyu liur kawa dibaca. Mustahil." "Lah, kalau pian kada percaya, Imam, ulun bacakan." Imam Malik membacaakan berapa belas hadis, sabubuting kadada salah. Takjub Imam Malik, banyu liur kawa dibaca. Mun kita paling tangan bebau. Bacaannya maka kada dapat. Itulah jeniusnya ulama-ulama kita bahari. Ulama-ulama kita bahari, masya Allah, luar biasa lah. Termasuk ulama-ulama produk Indonesia yang kemudian mereka ditakdirkan mengajar di tanah Arab. Wow, masya Allah. Kayak Imam Nawawi Al-Bantani. Bayangkan, produk Indonesia, kelahiran Tanara, Banten, lalu kemudian mengajar di Makkah sampai jadi guru-guru besar, kitabnya berbahasa Arab, orang Indonesia mengarang kitab berbahasa Arab, lengkap i'rabnya, nahu sorobnya lengkap. Ayo bayangkan pian, kitabnya barokah di dunia dikaji. Kitabnya Imam Nawawi, masya Allah, luar biasa, dikaji urang. Nihayatuz Zain, Nasaihul Ibad, Syarah Maraqil Ubudiyah, dikaji urang. Kitab sidin, masya Allah, ajaib. Produk Indonesia, pintarnya tuh lah orang-orang bahari itulah. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi, untuk mencapai derajat itu kada gegempangan. Mencapai derajat tajalli perlu proses takhalli wa tahalli. Baru nanti bisa dapat tajalli. Nah, ilmu ini wajib kita kaji, wajib kita mengajinya. Dah, kembalikan ke pokok pembahasan tadi. Jadi, apapun yang berkaitan dengan Nabi Muhammad pasti jadi mulia. Kanapa Hajar Aswad jadi mulia? Padahal tu batu. Batu tu benda hidup kah benda mati kah? Mati lah. Benda mati itu benda mati, batu. Allah memang ada menciptakan batu, berbagai macam batu dan memiliki keistimewaan macam-macam. Hajar Aswad termasuk batu, tapi batu di surga. Diturunakan ke dunia, bahari putih warnanya Hajar Aswad tuh. Karena nang mengucup kebanyakan dusa, pas hirang. Beubah jadi hirang sekalinya. Kucup, kucup, asalnya putih, pas hirang, sampai wahini hirang. Jakanya wahini tuh Hajar Aswad tuh putih, kikira saikung gin ngucup langsung hirang. Apa kebanyakan dusa nang datang leh. Ya Allah, han Hajar Aswad. Apalagi batu-batu biasa lah tuh, batu surga tuh, batu biasa di dunia ini kadada bebandingannya wan Hajar Aswad lah. Namun buhan ahli-ahli batu tuh tahu tuh khasiat-khasiat batu tuh. Makanya habaib-habaib kita tuh banyak nang ketuju batu. Banyak. Anu, pakaian-pakaian sidin tuh luar biasa kaya itu nah. Kaya Habib Segaf Baharun tuh ja, pakaian sidin batu-batu yang masya Allah pian. Wahini Habib Segaf itu pakaian cincin sidin, wuh, luar biasa. Pakaian ana ni senang jar sidin, ana ni senang sama batu. Ukuran jariji sidin pas kaya ulun, 17. Pian mun handak maulahkan ulun cincin, ingatakan ukurannya 17. Pas tuh di jariji ulun. Itu batu-batunya masya Allah. Memang batu-batu itu ada memiliki padilat-padilat tertentu kaya itu. Nah, kaya makai akik, akik Yaman misalnya. Nah, warna hirang lebih utama, atau warna yang lain, putih kah misalnya. Hijau ada, ada jua hijau akik Yaman. Ulun ada dibari Habib tuh hijau. Anu, bagus hijaunya, pekat. Pekat banar, baciri 116. 116 itu marga Al-Idrus. 116. Apa, lambang simbol marga bubuhan sidin, 116 angkanya. Cincinnya kaya itu, dibari sidin, alhamdulillah. Hanyar ulun imbah dibari, ditawar urang, berapa jar di tangan. Sambat haja berapa jar, kada jar ulun. Biar ratusan juta pian nawar kada ulun jual. Nah, kecuali anu tapalipit, cuma insya Allah kada tapalipit pang. Kada, insya Allah tuh. Ulun sayangi banar tuh, kada, ulun sayangi pian. Mbah, mun batu tuh barian Habib, 99,99% ulun yakin batu tuh baik isinya di dalam. Nah, inya batu tu kada berataan baiknya, ada kena batu nang bisa tapakai nang auranya tapakai nang kada baik. Bisa pian. Pas muruk ngintu, hanyar muruk miris daban. Hanyar muruk rabah pulang. Ngapa-ngapakahnya ada nang, ada urang ahli batu kan, bubuhan nang ahli-ahlinya, mun kaya kita ni kada ahli. Ada bubuhan guru-guru nang ahli mamariksa batu tu bagus batakun ke situ. Sama nang wasi-wasi itu kan ada guru-guru nang ahli wasi. Mun bahari almarhum Guru Seman Komplek. Guru Seman Komplek itu apa namanya, ahli banget masalah wasi. Bila ada wasi-wasi di orang, bawa orang ke wadah Guru Seman. Betakun Guru Seman Komplek, lain Guru Seman Mulia, lain lah, Guru Seman Komplek. Nang di komplek Abah Anang Jazuli tah. Nah, Guru Seman ini bilanya masalah wasi, takuni ja, tahu tarus sidin. Ni bagus jar sidin, haragu aja. Nang ini buang, ni pacang manyinyia patuanan jar sidin. Buang aja. Bila wani manggaduh jaga ha, bahancuran di rumah pian. Mun sawat di rumah tagaduh naga runting. Ah, naga runting tu panasan. Urang bakalahi subarang timbuk, kita mandangar, nah, manggalagak handak maambilakan parang. Itu mun bagaduh naga runting, makanya bila handak bagaduh wasi tu nang baik-baik. Nah, nang lok 13, lok 9, sampana carita, sampana daun, itu nah digaduhi. Bagus kaya itu. Bila bagaduh tu diperhatiakan, jangan bagaduh kada diperhatiakan. Dibarasihi kena, diharumi pakai dupa, kaya itu urang bagagaduh tu. Ngini handak bagaduh wara, maharagu kada, lo amuk ke urang. Baisi wara aja nya maharagu aku kada, dibarasihi kada. An makanya di Jawa tu ada kalo bulan Muharram rajin apa? Arak-arakan membarasihi benda-benda pusaka. Ada kalo bila bulan Muharram bahasa urang Banjar badudus ka urang nyambat nang membarasihi benda-benda pusaka. Bagus itu. Apa bagusnya? Membarasihi ini nah, barasihi. Islam tu cinta kebersihan, cinta kebersihan. Pepatah Arab menyebut an-nadhafatu minal iman. Hadisnya at-tuhur syatrul iman. Ya, dalam hadis yang lain, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Islam lo, ajaran Islam keindahan, kebagusan, kebersihan. Ajaran Islam dibarasihi bila bulan Muharram, tombak dibarasihi, karis. Itu kalau di Jawa, nang di Keraton Yogyakarta rajin, Surakarta. Nah, itu bagus banar tuh tradisi nang kaya itu. Tapi setelah ulun teliti, ulun cari-cari habar, kenapa mesti maka bulan Muharram maarak benda-benda pusaka tuh membersihinya? Ternyata tradisi itu berawal mulai sejak zaman dulu setelah terjadi pembantaian kepada cucu Nabi Sayyidina Husain bin Imam Ali bin Abi Thalib. Ketika terjadi pembantaian di padang Karbala, itu kan anak cucu Nabi dibantai itu, disakiti. Nah, maka orang-orang yang cinta kepada Ahlul Bait Nabi, orang-orang yang cinta kepada anak cucu Nabi, mereka tergerak hatinya untuk melawan. Artinya dudi-dudi siapapun nang wani menyakiti anak cucu Nabi Muhammad berhadapan dengan kami. Karena itu kejadiannya bulan Muharram, hari Asyura, maka bulan Muharram tombak-tombak itu dibarasihi, karis-karis itu dibarasihi. Simbol napa? Persiapan membela anak cucu Nabi daripada musuh. Itu kisahnya ternyata. Kada hanya sekedar maarak-arak kaya itu haja. Mana guru jar pian dapat sejarah? Cacarian. Rajin membaca menambah pengetahuan, kan ada pantun Banjar tuh, ular puraca, tadung puraca di dalam banyu, wadah bagana bawah jambatan. Rajin membaca menambah ilmu, banyak membaca bapangatahuan. Nah, itu pantun Banjar. Jangan pantun tuh nang manyanyarik haja gawian. Nah, burung pialak, burung pialing, kakanakan bemain lugu, ungut-ungut paragah garing, liur masam kada baroko. Nah, itu mauk ngarannya. Sudah kada baroko lu mauk, kami juga nyinggung urang. Kalau di majelis maulid, minta maaf, tolong kalau ada yang hadir untuk merokok ditahani dulu lah sampai selesai acara. Tolong. Selesaikan ceramah, selesaikan doa, baru boleh merokok. Di luar kah di mana kah, bila hadir acara maulid, tolong rokok jangan dihidupi. Boleh mulai baca maulid tadi, mestinya sampai selesai acara, rokok jangan dihidupi lah. Minta tolong, ingatakan itu. Kaina tahani dulu, masa nonton bioskop 2 jam sanggup ha kada barokok. Hadir di acara maulid satu matannya, anu ja masam banget sudah ja. Tahani pang. Tahani. Tahani dulu, kena dulu barokok lah. Ulun kada melarang kada, pokoknya permintaan cuma bila selesai doa maraha lagi handak malikit rokok. Bilanya balum selesai jangan berokok dulu lah. Lah, oke ja kalo lah. Apalagi mun di dalam ni sawat berokok tawak banar ai. Waninya guru ni jar buhannya, kada, ku imbah ni bulik ja jua. Ada itu aja permintaan, artinya tahani dulu berokok atau jangan, jaga adab di dalam majelis maulid. Sekira-kira jangan sampai terjadi hal-hal yang kurang bagus kaya itu nah. Nah, kada bagus jadinya mun jabul kaya itu nah, kada bagus. Nah, lah, tahani ja dulu sampai tuntung baca doa. Dah, kembali ke kisah. Allahu Akbar. Apa? Ada apa, ada apa? Dudukan, dudukan. Anu, banyak nang baik masih. Nyaman ai, guru aja nyambat pian di dalam pang. Sampai nang melihat maka takubabang. Lagi binian tuh, deh, jadi sudah melihat. Ada kawa aja kada menciit kaya itu. Maklum ai. Nyasar kaya itu dah bibinian tuh inya. Kembali ke kisah batu tadi. Kanapa Hajar Aswad jadi mulia? Karena dikucup oleh Rasulullah. Kaya itu kalo komentar Sayyidina Umar, andai jar Sayyidina Umar, ikam ni nah kada Nabi nang mengucup, aku kada parlu mengucup. Betuha. Apanya? Kada parlu aku mengucup, jar Sayyidina Umar, tapi Nabi nang mengucup ikam, ikam jadi mulia, aku pun umpat mengucup. Lalu sampai wahini berabut urang handak mengucup Hajar Aswad. Tapi pesan ulun, lamun pian handak mengucup Hajar Aswad, satu, pesannya ingatakan jaga adab. Itu Masjidil Haram. Kalau kita berbuat baik, pahalanya beratus-ratus, apa, ratusan ribu kali lipat, tapi berbuat maksiat di dalam Masjidil Haram, dosanya pun ratusan ribu kali lipat. Ketika cium Hajar Aswad, jaga adab, jangan nyakiti orang. Ini orang disakiti, takuk, ditinju orang kaya itu. Banding ha, pahala cium Hajar Aswad lawan nyakiti orang, kikira ganal dosanya pada menciumnya. Ayo pian banding, jangan nyakiti orang. Nang adab antri begamat, nang adab kaya itu. Ampun maaf, ada jua manusia-manusia nang cari kesempatan di dalam kesempitan. Urang bakajal cium Hajar Aswad, inya bacucuntan. Nah, tu askar kada kawa jagai lagi dah, askar barikit di atas tu ai lagi. Paling mahawar-hawar kaya itu ja, kada kawa diapa-apai lagi ding itu. Dompet, makanya bila handak cium tu dompet amanakan, HP amanakan, itu rancak dah nang kahilangan tu. Rancak. Ada jua nang cari kesempatan bahahar. Inya kan lalaki bibini cium Hajar Aswad tu bakajal. Maka bibinian Arab mari kapingin kada? Nah, apalagi nang bubuhan Rusia, bubuhan Cehnya gitu. Bah, pian malihat matanya haja asa kada kawa guring lagi dah. Nyata ai malihat inya kada kawa guring mudil. Mun malihat guring tu napa am, tamimpi ngarannya. Nah, ada paham buhannya deh. Pokoknya mun talihat muha bubuhan nang Cehnya Rusia tu pasti naguk liur pian. Nah, kawalah kada naguk liur. Nah, pasti naguk liur. Ah, bakajal buhannya umpat mancium Hajar Aswad. Ada lalakian nah hidung belang. Ada tu nah malihat bibinian itu umpat bakajal bahahar. Ngapa-ngapakah dijapai. Ada tu urang kaya itu, ada. Dasar ada. Han, kada saikung badua nang kaya itu. Naudzubillah min dzalik, kada ingat kah itu Masjidil Haram, kenapa bamaksiat di situ? Nah, tu satu, jaga adab di situ. Nang kadua, pasan ulun mun handak cium Hajar Aswad, nih tapih dipisiti. Bapanding, pakai ikat pinggang. Pian kada saikung badua nang tatilanjang tu. Apa ai kada nyaman nang tatilanjang di Masjidil Haram? Ya Allah. Amun nang di atas nih udah jelas dah pasti tapacul. Nang tabuat-buat buah katiak urang nang bau masam tu udah pasti dah. Ni nang ini nah dipisiti, karena kasupanan kita tu di dalam sini andakannya. Mun nang di atas ni masih mending, nang ini nah kada kawa kada. Ah, kalaunya ulun memang diberikan wanti-wanti oleh guru kita, kalau nyawa jar sidin sudah maambil miqat, dunia tu lapasi jar sidin. Arti dunia dilapasi tamasuk ikat pinggang jangan dipakai. Ni guru ulun maanui ulun. Kalaupun masalah hukum sah, sah-sah haja. Kada apa-apa itu. Handak bapanding, baikat pinggang kada apa-apa. Tapi guru ulun mengkhususkan lawan ulun, bila ikam maambil miqat, ikat pinggang pun pacul, cincin pacul, gelang jam pacul, dunia semuaan lepas. Cukup dua kain itu yang menutupi aurat ikam, ikam menghadap Allah di situ. Itu maksud guru ulun apa? Bilanya kita sudah di Masjidil Haram, dunia tu dilapasi berataan. Dilapasi. Nah, kecuali kita handak maambil berkah, tawaf sunat, ayo puruk cincin supaya dapat berkah. Ayo puruk gelang jam kita, ayo pakai pakaian kita nang lain-lain supaya dapat berkah. Nah, kaya itu tah. Amunnya sisanya, biasanya ulun kalau maambil miqat sudah untuk umroh itu kada suah baikat pinggang. Karena dipadahi oleh guru kita seperti itu. Tapi mun pian nang kada bisa pisit masang ampai-ampai, baikat pinggang haja. Jangan kada baikat pinggang, kaluko-kaluko. Parahatan tawaf kuliling-kuliling lunggar, angkat pulang dintu. Kuliling-kuliling lunggar, tuhuk udah plok luluinya. Ini kenyataan nih. Kawan kita, kawan kita rahatan tawaf. Nah, baya sudah asikan tawaf trok telului. Kan urang kada ada besalawar dalam tuh, kada boleh besalawar dalam lagi. Dilapasi berataan. Iya, nang Arab kurihingan. Arab kurihingan kenapa? Anu ja Arab kaya lumbuk parawit. Kaya apa? Sakit anu parut Arab tatawaan. Kaya apa? Kaya itu han bari supan kada? Bari supan pian. Untungnya, untungnya imbah talurut tu langsung kawa menjuhut ke atas. Jakanya urang rahat banyak talurut sipak kurang tarus. Ayo kaya apa pian tawaf nah bapangup nang kaya ini. Hah? Makanya hati-hati benar pian tak. Ada hambali pembahasan. Kenapa Hajar Aswad jadi mulia? Karena inya dimuliakan oleh Nabi Muhammad. Mulia karena Nabi Muhammad nang menciumnya. Itu benda mati pian, benda mati jadi mulia karena berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada sebatang pohon korma. Dulu ketika Rasulullah kadada bisi mimbar, kemudian Nabi naik khutbah itu di atas batang korma tadi. Terus itu dipakai oleh Nabi. Ternyata suatu saat sahabat maulahkan mimbar untuk Nabi berkhutbah. Lalu Nabi kada makai lagi lawan batang korma itu. Maka terdengarlah bunyi tangisan yang disebut dalam kitab Habib Zain bin Sumit kasautil isyar, kata beliau. Sautul isyar itu bimakna isyar itu onta. Onta apa? Unta bunting. Unta rahatan batianan. Onta batianan tuh suaranya melengking, nyaring banget pian. Bila inya baamuk tuh nyaring. Itu unta batianan. Sautul isyar. Menangis saja. Sahabat tuh handak sumbahyangan sudah. Nabi sudah sau sufufakum. Tiba-tiba bunyi menangis itu makin kencang, makin kencang, makin benyaring bunyi menangis. Dicarii, eh sakalinya batang kurma tadi menangis. Sampai Nabi nang manyabari inya teh. Nabi nang manyabari inya. Jaka Nabi kada manyabari lawan batang kurma tu, kata ulama, sampai hari ini, bahkan sampai hari kiamat inya menangis. Tapi Nabi haja nang mamadahi, "Dah, stop, stop, kena ikam lawan aku jua. Ikam kena nang paiyanya, nang lain kadada ai. Nang lain biasa aja, ikam pokoknya mulia." Nah, itu tuh haninul jizi', tangisan batang kurma. Kenapa inya menangis? Inya merasakan kenyamanan dekat dengan Nabi Muhammad. Lalu akhirnya batang korma itu menjadi sebuah, apa namanya, menjadi sebuah tiang yang sangat-sangat dimuliakan dan termasuk tempat doa mustajab. Kenapa inya menjadi kaya itu? Karena inya berhubungan dengan Nabi Muhammad. Benda mati loh pian. Kalau kita hendak melihat tihangnya di mana batang korma nang bakas dijajak oleh Nabi itu, itu sedikit di belakang paimaman Masjid Nabawi. Yang apa namanya, mihrab Rasulullah. Mihrab Rasulullah kan ada di Raudhah tuh, mihrab Rasulullah namanya. Nya ada mihrab Maliki, ada mihrab Hanafi di sana kan. Wayahini imam kembali ke mihrab Nabi. Jadi di Raudhah tuh imamnya Masjid Nabawi wahini tuh masuk di Raudhah. Nah, di belakang itu ada tiang. Ada tiangnya di belakang mihrab itu, tiang yang, apa namanya, batang korma yang dulu menangis ketika ditinggalkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benda mati pian bisa merasakan kaya itu. Karena nyamannya dekat dengan Nabi Muhammad. Nyamannya parak lawan Rasulullah. Han, benda mati kawa merasakan. Karena Nabi kada memakai inya lagi, rasa sakit hatinya, nangis inya. Ya kita nah hidup nih pang, kada suah lah merasakan kaya itu. Kaya apa perasaan saat kita dekat dengan Nabi Muhammad, saat kita mendekat dengan Nabi, dan saat kita menjauh dari Nabi? Kawalah kita merasakan? Saat kita menjauh, hidup kita sumpek, hidup kita kada nyaman, hidup kita mamau, hidup kita camuh karena jauh dengan Nabi Muhammad. Coba pian mendekat, beparak, begamatan awan Rasulullah. Kaya apa mamaraki Nabi, Guru? Dohir begamatan menuruti gawian Rasulullah. Batin diikat terus dengan Nabi Muhammad. Kaya apa maikat batin dengan Nabi? Belajar maamalkan ini. Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu Muhammada. Aku kada melihat sesuatu kecuali aku talihat berkat Nabi Muhammad. Talihat manusia nih kacungkungan nih berkat Nabi Muhammad. Jaka kadada berkat Nabi, parai. Talihat batang pohon, buah-buahan, berkat Nabi. Jaka kada Nabi, kadada nang itu. Talihat macam-macam nikmat, bulikakan berkat Nabi, berkat Nabi, berkat Nabi. Bila pian tabiasa hati itu dekat dengan Nabi Muhammad. Terus begamatan dohir kita tata, menuruti gawian Nabi Muhammad, menuruti bagaimana sunnah Nabi Muhammad. Ke mana-mana kita menuruti Nabi. Nabi itu biasa ke mana-mana bawa lima benda. Lima benda yang dibawa oleh Nabi. Ada Nabi bawa cermin, ada Nabi bawa sisir. Ini tujuannya apa? Untuk tampil supaya indah dipandang mata, elok dipandang mata. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala maha elok, senang dengan yang elok-elok, senang dengan nang bagus-bagus. Nah, elok, elok, ngerti elok? Indah. Lain indah kada hakon, lain mun Banjar indah aja tuh kada hakon Banjar. Amunnya ini indah dipandang mata, elok. Ha, ngerti tak? Elok, ngerti, ngerti elok, ha? Ha, ngerti tak? Ha. Sikit-sikit paham ya? Ha. Tadi Tambilahan gitu orang bapandir, Kuala Tungkal, sapalih ada bahasa Melayu. Nah, kenapa nih makan nih tak banyak nih? Ah, aku tak payah lah makan banyak, sikit-sikit aja ya. Nah, di sana sapalih pandir gitu. Nang mana di tengah-tengah kota, kota Tambilahan tuh biasa pandirnya ada ke Melayu-Melayu sedikit. Di Pekanbaru kan Tambilahan tuh Indragiri Hilir, kabupatennya, provinsinya Riau. Provinsi Riau tuh, atau di kotanya sapalih. Cuma bahasa Kalua di sana paham orang. Bila pian masuk ke pedalaman Tambilahan, Sungai Luar ngarannya, atau Sungai Perak. Itu alahan pada Kalua pandirnya, tahu kah? Mana susudu, mana susudu, jar saikong. Di Kalua susudu kada tapakai lagi, sinduk di Kalua. Di Tambilahan, di Sungai Luar, mana susudu, mana, tatawa ulun, jar ulun bangat pada di Kalua lagi sini. Ulun bapandir baayun-ayun nadanya, ya di sana makin baayun lagi. Ulun manyambat lagi ini, naran, jar nyahuti di sana. Naran tu artinya bujuran, bahasa Banjar kan. Naran, jar bangat malutnya di sana nih. Luar biasa pian, masya Allah, Tambilahan itu wakil bupatinya wahini orang Kalua. Wakil bupatinya darah daging Kalua, tapi sidin kada pernah ka Kalua. Bujuran, karena datu bahari hidup di situ. Ulun ada baisi dangsanak nini mati di Tambilahan. Dangsanak nini ulun, anak cucunya wahini banyak. Wahini anak apa, anak sepupuan ulun itu sekolahan ada di Kulur, di tempatnya Guru Ahmad Barmawi. Itu takuni aja, ada buhan Tambilahan tuh di situ. Ada nang di Darussalam. Itu sepupuan ulun tuh, bubuhan Sungai Luar situ. Masya Allah, alhamdulillah ada bakula di Tambilahan. Doakan tambah kula di sana. Paham lah pian tambah kula? Artinya mencari bini. Asa siap haja jadi nang kadua ya Allah. Masiap jadi nang kadua ya wae bagamatan. Tarbang sabulan sakali ke situ tarabang. Maka jauh transit Banjarmasin Jakarta, Jakarta hanyar ke Jambi atau Jakarta ke Pekanbaru han dua kali pesawat. Dua kali pesawat hanyar sampai. Barang sabulan sakali manggilir ya Allah. Nah. Binian mauk mendengar kaya ini nih. Mauk guru nih jar bila pandir kada jauh pada handak babini dua. Terserahku ai. Tiwas maundang. Kada nah handak babini, nah manjujur ulun jua, nah maungkusi ulun jua. Mapa pian nah ribet? Aneh. Iya. Binian sapalih kada tarima, anu guru ai jar kami kada tarima mun guru tu babini dua. Jar urang kanapa? Karena pian tu guru, bisi murid. Khawatir mun pian bini dua, murid umpatan jua babini dua. Kada mutlak jua nang kaya itu. Murid itu bila handak kawin beizin wan guru, itu nah iyanya, kada jua inya sing kawin-kawin nah. Lah, kada usah takutan, dukung pian bila guru tu handak babini. Harus kaya itu, jangan kada, pian hudah kada kawa maamalkan, guru barang. Ada ulun ni pandirnya wara, Habib lah, pandir wara, mengapa kaya Guru Udin ai jua. Pandir ja handak kawin, kenyataannya saikung habisi bini. Pandir wara ai handak kawin. Tapi ya siapa tahu ya lah, perjuangan belum berakhir. Nggih. Kan singgah, singgah sidin maitihi. Siapa aja sidin ceramah? Maitihi. Pinandu ai lo kok. Bila baju ungu tu berarti ulun tu. Warna janda. Mauk banar dah. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kalau kita handak menuruti Nabi, turuti Nabi bagamatan. Nabi becermin, Nabi pakai sisir, cinta keindahan kerapian tu Rasulullah. Kemudian Nabi ke mana-mana membawa celak mata. Nabi itu becelak sidin. Padahal mata Nabi itu sudah galak. Nang hirangnya hirang banar barasih, nang putihnya putih barasih, galak mata Rasulullah. Kada becelak mata pun sudah galak. Tambah Nabi bercelak mata. Itu Rasulullah, masya Allah lah. Kada kawa dibayangkan lagi, pian kalau sudah melihat wajah Nabi itu pasti untung dah, pasti bahagia. Man ra'a wajhaka yas'ad. Siapa nang melihat wajahnya Nabi pasti untung. Pasti untung, dunia untung, akhirat untung. Kadada kenikmatan di atas nikmat yang paling nikmat kecuali memandang wajahnya Nabi Muhammad. Tapi handak maitihi wajah Rasulullah uyuh banar. Kenapa kita ni uyuh? Karena banyak dosa. Han, apalagi kita akhir zaman ni, mata kada kawa jaga pian. Kulih ke kanan dosa, di kiri dosa, di atas dosa, di bawah dosa, di muka dosa, belakang dosa, di sini dosa, di situ dosa, di mana-mana orang berdosa. Ada tu lagunya. Dosa haja ini nang mahijab kita kada kawa melihat Rasulullah. Kenapa orang di kota Tarim, di Hadramaut, mudah melihat Rasulullah? Halus-halus belum tumbuh sisingut sudah mimpi Rasulullah puluhan kali. Kenapa orang di sana mudah? Karena gamblengan pendidikan orang di sana tuh luar biasa lawan anak. Anak itu kada mau dibawa ke keramaian tuh, kada mau. Dibawa ke pasar, dibawa ke bioskop, orang kada mau nang kaya itu. Paling anak dibawa ke majelis, batamuan orang soleh, itu orang di sana. Ada kita kada, nak, kita ke Pasar Tungging yuk. Kita nang bawai anak. Alah, kita ke Waterbom yuk, kita ke anu yuk. Lalu anak di dunia banyak tertanam di otaknya. Orang di sana kada, orang anak di, kita ke majelis Habib Fulan, kita ke majelis Habib Fulan, kita ziarah wali Fulan, itu orang di sana. Maka wajar belum tumbuh sisingut sudah rancak melihat Rasulullah. Habib Mundir aja waktu mengaji di Kota Tarim, berapa tahun beliau di Kota Tarim, berapa kali mimpi Rasulullah? Kalau tidak khilaf 80 kali. Itu waktu ngaji di Kota Tarim. 80 kali lah. Kita nuntut ilmu dari sekolah pondok awaliyah sampai tamat uliah 10 tahun, sakali-kali kada suah tamimpi Nabi. Kan? Uyuh kada? Uyuh, padahal gawian kita hari-hari maudak ilmu. Ilmu-ilmu Rasulullah, warisan Rasulullah. Lah, kenapa kita kada kawa melihat Nabi? Kenapa kita kada kawa bamimpi Nabi? Apa salah kita? Nah, mungkin karena kebanyakan dosa. Maka beruntunglah orang yang sekali seumur hidup pernah bermimpi Rasulullah. Untung, untung. Mudahan barataan hadir dianugerahi bisa melihat Rasulullah. Nabi bawa cermin, Nabi bawa sisir, Nabi bawa celak mata, Nabi ke mana-mana bawa minyak harum. Padahal awak Rasulullah sudah harum, awak Nabi kita tuh. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Kafful Mustafa kal wardi nadi. Talapak tangan Rasulullah nang kaya bau harum bunga nang paling harum. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Baunya barikit apabila bajapai lawan siapapun. Nabi basalaman, orang basalaman lawan Nabi, tangan orang umpat harum. Tangan Nabi menjapai kapala kakanakan. Nabi itu katuju menjapai kapala kakanak halus. Kakanakan halus, ada nang halus-halus bemain-main hadapan Rasulullah, dijapai Nabi kepalanya. Kaina bila bulik ka rumah, kuitannya pasti tahu. Ah, ini habis bermain sama Rasulullah nih. Di mana mama tahu ulun habis main sama Rasulullah? Nih, kepalamu bau harum. Bau harum Rasulullah. Ciri khas, kadada orang bajual bau minyak harumnya. Itu Rasulullah. Bau harum awak sidin. Tapi Nabi tetap memakai minyak harum, memberikan contoh kepada umat. Nah, minyak harum nukar, minyak harum tu nukar. Ya lah, nah, minyak harum nukar. Ya ada. Jangan minyak harum tu bulan Maulid cap gawil. Apanya jar urang dipakai minyak harum ni cap gawil nca aja. Ada lah jar urang minyak harum cap gawil ngarannya. Ada jar, napa sakali tulak, minta pang kawan minyak harum. Minta kawan. Balain-lain tu baunya. Saikung pakai Raffi Ahmad, saikung pakai Syahrini, saikung Olla Ramlan, saikung nang anu siapa ngarannya gigi tu siapa? Anu bini Raffi Ahmad tu siapa? Nagita Slavina. Nah, minyak harum ada lah kok ngarannya kaya itu. Nah, jar urang baunya banyak nyampun mone, banyak kah baisi, kada aja cap gawil kawan aja. Apabila handak tulak gawil kada bamudal lalu hidup. Orang bamudal hidup tu minyak harum tu nukar, malaikat juhur kah, malaikat asar kah, or malaikat subuh tarus. Bamodal nukar barang ai, ekonomi nang kaya apa? Oh, ekonomi sorang lemah, nukar nang 10 ribuan, nukar nang 20 ribuan, sesuaikan lawan kantong. Ekonomi sorang tinggi, nukar minyak harum nang talarang, nang samilinya 20 ribu, nang samilinya 50 ribu, dintu Mizien kah, manukar Amirul Arab kah, Amirul Ud kah, nukar nang badahi-badahinya ditukari. Nah, itu mun duit sudah banyak, kaya itu baminyak harum pian. Nabi ja baminyak harum, awak sidin harum tu dah, baminyak harum masih. Nah, kita pang, awak ada nang bau hayam bajarang, ada nang bau itik bajarang, ada nang bau tarap rikah. Ngapa-ngapa kah bau awak, handak kada baminyak harum lah. Bah, kada baik. Apalagi binian, awak babau itu lebih aib daripada lalaki. Dangar lah talinga, binian. Buhan pian tu nah harum tu penting, khususnya di dalam rumah mahadapi laki. Tu nah handak guring harum-harum kaya itu. Ini handak guring, la ilaha illallah, katiak bau sangap. Ngapa-ngapa kah? Kaya apa laki handak nyaman guring di kalambu? Baya laki masuk satumat kaluar. Kamana gerang ja kaluar, kada betah kah lawan aku. Nyata ai ja laki kada betah, kau nang babau hampis tu awak. Han, salah saurang jua, lalu laki kada nyaman di rumah, dangar ka talinga. Nang nganga-nganga aja nih. Minyak harum tu penting, nah, khususnya di rumah. Nah, amun kaluar pian jangan baminyak harum nang talalu mencolok itu. Nah, artinya baunya urang kada mancium, saurang haja nang mancium. Karena bini tapaling kaluar rumah, uma ah, dua dapa satangah kaciuman dah baunya. Jar urang ini minyak harum siapa? Sakali kaluar, oh, jar urang, wah, yapa ai bibini ngini kah? Lakian tu mancium, error utaknya langsung. Nah, pikiran kada nyaman kada. Nabi pakai minyak harum, pian. Sahabat-sahabat bahari pakai minyak harum, kaya itu. Bahkan sahabat bahari ada nang memakai minyak harum daripada keringatnya Nabi Muhammad. Paluh Rasulullah bau harum. Siapa nang memakai ini? Nah, Ummi Hani nang memakai ini. Ummi Hani itu sepupunya Nabi kita. Ummi Hani. Ummi Hani ini rancak Rasulullah guring di rumah Ummi Hani hari siang. Panas. Maka Nabi tu bapaluh, kalitapan paluh kaluaran. Ummi Hani melihat Rasulullah tapaluh, ditanai pakai wadah. Dicariakan wadah, diambil, dikumpulkan paluhnya Rasulullah, keringatnya Rasulullah. Ketika sudah takumpul, dibuat dalam wadah, dijadikan minyak harum untuk dipakai satu rumah beliau. Jadi minyak harumnya keluarga Ummi Hani, keringatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han, paluh sidin aja bau harum. Oh, kalau paluh kita jangan ditanya. Macam-macam bau. Apalagi nang sudah 2 hari aja kada mandi. Habis pian. Sakali manapas baju ja buhan kalua mauk saluang. Apa baunya luar biasa nang kaya itu. Ah, jauh lawan Rasulullah. Makanya Nabi tadi manusia tapi kada sama lawan manusia. Manusia biasa paluh bebau, tapi Nabi bebawa harum paluh sidin. Nah, kemudian yang terakhir, Nabi itu ke mana-mana membawa siwak. Hah? Ke mana-mana Rasulullah membawa siwak. Ini murah tapi jarang tapakai. Urang kada kawa nukar biasanya siwak. Ini murah siwak nih. Kayu arak. Namanya kayu al-araq. Kenapa kayu araq ini mulia? Karena Rasulullah memilihnya. Ini kayu araq nih mulia nih, kayu nih, nih benda mati. Kenapa inya mulia? Rasulullah nang memilih. Jakanya Nabi memilih kayu gelem, gelem nang mulia pian. Ini contoh kan, contoh. Kan jaka jar ulun tadi. Jaka Nabi memilih gelem, pasti gelem dipakai orang. Tapi Nabi memilih al-araq, kayu araq. Kenapa ini dipilih Rasulullah? Di sini jeniusnya Nabi kita Muhammad. Karena araq ini, kayu araq ini bila hanyar dipukah pada pohonnya itu begetah. Nang masih basah, getahnya itu ada. Getahnya ini jadi enzim penguat gigi. Bahari belum ada odol, belum ada Pepsodent, belum ada Ciptadent, belum ada Sensodyne nang din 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 tuh kadada. Nah, yang ada kayu araq, getahnya itu menguatkan kepada gigi. Makanya Rasulullah gigi sidin kuat, kada suah patah. Kecuali gigi Nabi ada patah ketika perang. Terkena sabitan panah, lalu gigi Nabi patah ketika perang Uhud. Itu aja nang menyebabkan gigi Nabi patah. Seberataan gigi Nabi normal, sehat. Beda dengan gigi kita. Gigi kita hanyar anom-anom lubangnya ampat hudah. Ya lah, karena kita kada tapi bisa maharagu gigi. Udah anu makin batuha, makin patahan gigi. Han, ulun ja marasa karena kada tapi menjaga gigi. Beluang, bila makan sebelah kiwa, sini dah kawa dimamah, ngal ngilo, ngal ngilo. Ngingir, ngingir. Mamahakan ha pian, kada jadi makan lagi. Han, salah ulun jua pang bahari kada bisa bejaga. Ulun bungul pang. Nah, wahini tatahu ada sadikit ya lo. Siwak, nah siwak kemana-mana tuh dibawa oleh Rasulullah. Ingatakan, siwak itu jar Habib Mundir paling lawas sabulan. Buang. Ganti yang baru. Paling lawas ada nang 3 hari, ada yang seminggu. Paling lawas banget jar Habib Mundir sebulan. Buang, ganti. Ini siwak bajarat di tasbih 10 tahun kada bapaculan. Siapa yang melajari? Baandak di langgar ha pulang. Bajarat di tasbih. Saikong datang gusul, saikong datang gusul, saikong datang gusul. Banyak banget berkahnya lah. Siwak baiinjaman makruh, kecuali pian memakai siwak lit tabarruk asaril habaib, asaril ulama, ini la ba's, kada apa-apa. Tapi selain daripada itu, mun awam sama pada awam, makruh. Andak di langgar, jarat di tasbih, 10 tahun kada bapaculan, mulai datang haji sampai 10 tahun. Ini jah anu siwak barianku bahari kada bararakaian. Saikong datang gusul, saikong datang gusul, hih lala. Siwak tu masing-masing sebulan buang, sebulan buang, ganti, nukar 5.000, 10.000, sapada. Cuman kita ini ya itu pang, anu model kaya pangoler banar kaya itu nah, pangoler banget pian. Rasulullah tuh sampai hendak wafat, siwak dicari sidin. Siwak dicari sidin sampai Sayyidah Aisyah yang menyediakan siwak untuk Rasulullah. Nabi kacar melihat siwak, bawa ke sini jar Nabi, aku hendak bersiwak. Itu Nabi hendak wafat. Makanya kata Sultanul Ilm Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, siwak itu salah satu alat atau cara untuk memudahkan keluarnya roh dari tubuh. Jadi bila ada orang hendak mati, rahatan sakarat, itu pian hadir ke situ, disiwak sidin. Nah, disiwaki muntung sidin. Insya Allah berkat disiwak itu keluar rohnya nyaman. Di samping bacaakan surah anu, apa namanya, ada nang baca Yasin, ada nang baca Ar-Ra'd. Nah, baca surah Ar-Ra'd, sapalih baca Yasin, sapalih baca Ar-Ra'd. Nah, saikung manyiwak, saikung di talinga pulang mambisiki, "La ilaha illallah." Kaitu. Itu jadi bisiki di talinga. Munnya urangnya sudah Islam, cukup la ilaha illallah. Tapi kalau urangnya belum Islam, kebetulan sakarat di hadapan kita, talkinkan di telinganya, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Siapa tahu di akhir hayatnya bisa mengucap dua itu, inya jadi Islam. Nah, kalau kue tabarung kawan di kantor misalnya non muslim, sakarat hadapan kita, jangan takutan, aku dua ninja aja. Kaya saurang kada mati kena jua. Nah, orang kawan sakarat non muslim, bisiki di telinganya, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Siapa tahu inya kawa menuruti, akhir hayatnya berarti muslim. Masuk surga inya. 70 tahun inya mensyirikkan Allah. Syahadat masuk surga bighairi hisab. Han, untung kada, makanya jangan menghina orang. Baik. Jahat wayahini, handak mati belum tentu jahat. Bisa jadi berbalik. Wahini baik, handak mati jahat. Naudzubillah min dzalik. Wahini jahat, handak mati baik. Nang bagus lagi, wahini baik, terus baik, terus baik, sampai mati baik, sampai masuk surga, berkumpul dengan Nabi Muhammad. Mudahan kita kawa nang kaya itu. Nah, itu ya. Jadi kesimpulannya, nah, ulun sampaiakan dalam tausiah hari ini, dekatkanlah diri kita kepada Nabi Muhammad sebisa mungkin, karena kepastian kita dapat kemuliaan dunia sampai akhirat akan bisa kita rasakan kalau kita dekat dengan Nabi Muhammad. Turuti bagamatan apa akhlak Nabi, apa sunnah Nabi, cintai keturunan Nabi, kemudian perbuatan apa, hati kita, batin kita, kuatkan hubungan dengan Nabi Muhammad, insya Allah kita bahagia dunia sampai akhirat, insya Allah. Nah, terakhir pengumuman itu kami dari majelis taklim kami, karena tengah pembangunan majelis ada di Kelua, memerlukan dana yang cukup banyak, kami ikhtiar mencari dana dengan menjual foto. Foto nang dijual foto ulun jua, dan itu resmi karena atas izin ulun, kada abal-abal. Nah, itu fotonya ada dibuka meja di situ, kemudian fotonya tidak berlaminating. Kali lagi ulun buliki, fotonya tidak berlaminating, dan itu resmi dari majelis kami, duitnya digunakan untuk pembangunan majelis. Jadi kalau pian membeli ada di situ, artinya membeli sambil beramal. Nah, itu aja informasi dari ulun. Nah, mudah-mudahan barataan kita nang hadir hari ini panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, kada lapah mancarinya, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum babini lakas babini, nang mana balum balaki lakas balaki, nang mana balum bisi anak mudahan lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya barataan jadi anak yang soleh solehah. Mudahan kita barataan hidup bahagia dunia sampai akhirat, sukses selamat dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun dalam keadaan beriman, tidak meninggal dunia melainkan sudah memandang dan melihat wajah mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya minta ridho, minta halal, minta maaf kepada para habaib, para guru-guru, tutuha-tutuha. Minta ridho, minta halal kalau ada kurang adab, kurang sopan, kurang tata krama, minta rela sekali lagi ulun lawan pian barataan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Mudah-mudahan kita semua dapat mengambil intisari dari ceramah agama tadi untuk dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Acara berikutnya doa. Untuk doa ini kembali kita mintakan kepada guru kita, kepada beliau kami persilahkan. Dititah abah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن العذاب إلى الرحمة، ومن الذنوب إلى المغفرة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الخوف إلى الأمان، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الذل إلى العز، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الضيق إلى السعة، ومن الشر إلى الخير، ومن العسر إلى اليسر، ومن الإدبار إلى الإقبال، ومن السقم إلى الصحة، ومن السخط إلى الرضا، ومن الغفلة إلى العبادة، ومن الفترة إلى الاجتهاد، ومن الخذلان إلى التوفيق، ومن البدعة إلى السنة، ومن الجور إلى العدل، ومن الجهل إلى العلم، ومن الضلال إلى الهدى. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا، وعلى الدنيا بالتقوى، وعلى التقوى بالعمل، وعلى العمل بالتوفيق، وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنهي إلى جنتك المصحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله، يا الله، يا الله، يا رباه، يا رباه، يا رباه، يا غوثا، يا غوثا، يا غوثا، يا أكرم الأكرمين، يا رحمن، يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا المواهب العظام. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. اللهم إنا نسألك التوفيق لمحابك من العمل، وصدق التوكل عليك، وحسن الظن بك، والغنية عمن سواك. إلهنا يا لطيف، يا رزاق، يا قوي، يا متين، نسألك تألها بك واستغراقا فيك ولطفا شاملا من لدنك ورزقا واسعا هنيئا مريئا وسنا طويلا وعملا صالحا في الإيمان واليقين وملازمة واستقامة في الحق والدين وعزا وشرفا يبقى ويتأبد لا يشوبه تكبر ولا عتو ولا فساد، إنك سميع قريب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. آمين ومنكم تقبل يا رب. Sebelum kami tutup, kami atas nama masyarakat Simpang Paku pada khususnya dan Desa Pasar Lama pada umumnya memohonkan maaf ampun seandainya dalam penyambutan atau dalam pelayanan dan sebagainya terdapat kesalahan, kehilapan, ataupun hal-hal yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu undangan sabarataan. Sekali lagi kami mohon maaf ampun. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.